Iguan tegere. Anga beke go tian semo abantu bana kana ta kilo kuranya. Ngana bo. Kanye kabon. Acha mo nywe. Aba mura ba go kwana amba yugo tinga sa bono go kwana. God is speaking, my friend. Listen. Begere go dia bora. Getabu kia Abaebeso isano. Igungatebie. Abaebeso isano. Waebeso 5 mstari wake ni wa 16. Biblia inasema kitabu cha Waebeso 5 mstari wa 16. Biblia inasema tusome. Nende ngakia ino. Iwa ngakia teba. Uratika. Mwete maina wasema hiyo. Ngakia tebile. Lenda gento kieke. Ngakia ino. Lenda kora gento ki. Lenda. Iwa soma ayenda kuachia tomo. Ekiagera matukaya nama. Kiagera. Yunga tebie. Ama tukaya ngakiare. Korokorenda. Igo mama. No tere unalia ika. Oi iwa. Kora gento kieke. Lenda ama tukaya ngakiare. Nama. Onye to kolenda my friend. Igunga tebie. Kolenda ndo tokoro kango kolenda. Ekiagera matukaya. Iga kolekaine. Siku hizi ni mbaya. Chunga sana. Kesheni kwa sababu nyakati ni mbaya tunamoishi. Chinga kijitanta ine. Ekeraba sae baito. Ayani atage igwa. Aba sae baito kuera wa kumina baba. Naye kuera ile. Leo mwana wasoma nya sasa primary. Akagenda isukuru nya sasa. Kwa mutoma ngaki yenda ali Kenya nya. Oyegere computer le kwa nyata matema soke. Tigomo kwa nyeke gusi. Kegusingia sinya baba. Kusingia tu. Tani ochakire kona gwe. Ama tukama be. Ama tukense tantaine. Ama tukama be. Abantu babuatinda mwamu meyabo. Ama tukama be. Lenda ngakiere. Lenda lungo tebi. Lenda ngano mosacho manyatanera. Lungo tebi. No aba kungo. Bando gumani karangiri. Karangiri for example. No nyamo tanta ine gunda batanda. Mbele nyuwe. Anjamo nyuwe. Yesaso mosalaba. Soko egea. Abasani bana yugo korenda yakeragenda takorenda asobogi mabuaho obasaba na korenda abakungu gumbatebye omosacha kabeire ayimokiri aragondo igoro yakuna gotenena ngankuno orole iraba bakenya buye mune suguma naenda ko baira moche tegente kenene katebire nango gokorare inyora chimbere gwakamenya kirekara genda tamakarwa ensegere bobe abantu bamakiraya natebirengo wakare ngagwage natebirengo wakare akorere ndugu igwango tebye tiganda agote my friend omuntu nayo mogare tako ngakeresini agonte bi pasta enyaruka yana yantebetinga okumya minokora mokia ngonkorare nkamotebya omonginege tokora kolekenene nanya kurwe nyombe iyo toche tokuwa na mangana abana bamwa bekire nyomba lunga tebi ogenda masa oyike bomanyi ocha no mwana ogenda bagere ocha no yonde oyo kabasigisi ocha no yonde ona abana bakabale nyomba bako barokanese kibago itana umongiro ko boli ngaki abana aba otale wanjo bagambere
nanda bande baibwire bakamaliye tabolire yonda ko kwa poi uruko yonde katisi yondoroka kapionge yondoroka katoto yondoroka babu ya barela igwa mangana ngoteba manene kora gento kieke minto yenda amatuka yanga kiale namabe ikieko koenda yenda amatuka yanga kiale igunga tebye ekento nakite kuri ya rais chifu wa minto nakite kuri ya rais ai ense yagotire mune yanga igunga tebye ense yagotire katokona kuligelia vyombo vya habari tunajulishwa kwamba dunia imezeeka na mara ambayo imefika ukingoni hakuna jingine litakalo saidia dunia isipokuwa watu ni kurejea kwake Mwenyezi Mungu. Aba saibuna mora onyamo kwira na sa Yesu kama amurejei kwa Bwana na bugesi biwoire baba ubwete nchie kiri kwa ngo mamuti okorarwe toti mugasukwa manya korolekana no chibwete nchora kana buya no chobe kerongi bwete ngemune yesiti onye tomwa kiyobo Nyasaye Amekono menge nkorora sense chifu mekona ri menga sense anya koro mosata ande yashu aivi yashu ngari baramani koran kwani anya koro maana ngano mosata abana mubare amachara pi baramani ndo ndara kora so kubezi aba mbamanye tinda kora so kubezi this man mbamanye tamanye dia sara so bogimobo leni igwango tebye gendo kiagara na barukabo naro chomo sacho igwa omo sacho ndo boto bongo ago pregnant ya bana baye babere mwaro tamangana ayo omo sacho no bongo ekena kina kana abakungu ngumba tebye ibo saka kabeli nene kwa kwani sana amunga munga mukani na no abungu abu achirare abunga rore mukani kabisa katasa yeye kwa sababu mzee anafaa kuheshimiwa maana abagaka mbale barenga abakorake mukama muroye igako mukwani asama sikani tari na ile mukama muroda lazima gukwani nokoboko mukwani ngabwakire gwakonegendo kwire wana ngayaba sacha barure akamegeza na mukama mura dera no amegeza no akora abahaja mbale kinole kabarengenje abahaja mbale kinole barengenje mbaro nabakungu mbare nabarabuga gukore kanisa byara ekara nabura tenengo nayo mongira yonongo tebi emyaka yegwa ikire kwa rokirukorera ngambono lyagaisa okana yeto kamgetera nsende no muga karansende obe ayatigan iba ya vete amakweri akolegentoki aina ndo korwa mengete kando na abachukuru asetwa ikira matukaya abantu mbabu ati mabera abantu mbabu ati mabera abantu bago itekania manyenga ekira matukaya ikira kabaya mwayo umuga konde magwagwa igari mogete akabeto mamuro yali timo ngani kibakobuna obolemo magwagwa umuro yako betali timo ngano bolemo bakobuna bono gakyo muwaga gwakarokwa maite miaka nere ya ikire tata ndotema kunyira ngoro kwe kijana toka be kijana abaka muna barabwa konyora atagetiko gotaro kusokora nje akona weta kerenga kira konyora nga mochukuru na kubweka ndiringa mochukuru baka bu this time erata baka bu this time lakini tagetego teba kora gento kieke minto Lenda amatukaya na kiale namabe amatukaya namabe lenda bana bamonane nkie koko lenda hizi ni nyakati mbaya nyakati za mwisho ambazo watu hawana huruma. Kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 12 Biblia inasema nini? Biblia inasema kitabu cha Mathayo ni 10:22-24 mstari wake wa 12 Mathayo. Yesu anasema alipoketi nao anasemaje?
Mathayo 24 mstari wa 12. Nasenge ncho komenteka kwebibe. Asenge ncho komenteka kwebibe. Obwancha nibwo abange na bukende. Kuratiga okomenteka kwebibe ngentoki. Abantu mbabwati amasikani, abantu batantaniye, abantu baganete kunywa, okorina kunywa, abantu mbarastuka ense ya ile watagestuka kwamba dunia imefikia ukingoni. Wacha nikwambie tigamkoma niye ndugu yangu. Wacha nikujulishe ndugu yangu ni kwamba mahali ambao dunia imefikia tuko ukingoni. Bwana Kibenga yu tayari kubuliza aseme game kwisha na mwana wa Adamu arejee. Njinago tena. Kwa ndio kama nyaso wiko wenze. Jua kwamba nyakati tunazolishi. Njinago tena kijana. Wacha nikujulishe kijana. Aba isa kiamba lengo bana byeni bako bwete kungo tebi. Mba lengo ayenko yororo. Ngana ya gwatiro go stwense. Ko stwense. Izo ya situa. Nangko tenjine kieni. Aye, yango tangaserega. Izo ya situa. Aba isa kiamba lengo bakumete. Ya bostera. Ale ko roke tieni sikaba sikaba baichana. Kona ya linki aenge niki. Kamara wachire go situa bona. Vate tu kwenye stera mama ngwa njiriti. Orohendo rwa marita. Yani aye. Ya sorry. Usikemba rengo. Usikemba rengo. Ngaibale bono. Ngaibale. Ono ngaibale. Ngaibale bono. Ngaibale bono. Mbakwetu barulo. Ona yerinki kuna kutokana ngaba na kwebache ko twari keroka no bakembi bakora wato inane nano abisi. Aye. Anda gotebia nkoyorore. Nsomere. Umurandi. Kitabu cha Ecclesiastes chapter 3 verse 15. Ecclesiastes chapter 1 verse 9. It was the same message. Igwa. Nkoyorore. Lunga tebi. Aye. Yango kan igwa. Murandi chapter 3 verse 15 and chapter 1 verse 9. Igwa tebaiga. 1 verse 9 ya watebaiga. Ngora aya karate. Omongi na kolera. Ngota ni kolera. Kolera ni. Igwa ngota. Ekara kwa na gali na tegera ntabya fa. Ona anjo garansa ka baba karansa baba uma. Baba ikaransa. Yamo. Anjo tegera. Soma bono. Akata baiga soma. Aya rengi okare. Aya rengo rieli. Kale. Yawa tabanga kale. Engaki ensetra abe kwa boroso. Aya rengo ensikonya abe kwa boroso. Kora mna bateba. Baiga. Na rago cheko bao na inde. Na rago cheko kore gento. Kobao. Aya kore gatakare. Karadi. Ale no konywa abantu baganda gento. Banywete aya nkoyoro. Ngaki ya soda managamora. Abantu bakali bakama amaroa sokera maiso. Bona aya nkoyoro. Ngotinde temo kaso okona kuga okwanira gesonga changa imeli bakieli gesonga changa ime yego kuri gesonga changa mego okwanira saba ndo barobis bali bwe gesonga kiao la bando la ko seke ndoro kanga in fact la giyo koma ngete in fact kinga bodairo yense ngora kanye kantu ngora emiteri untegera nyuwe abana bamonene ngubuna boteba soma aya koregete kare nara ucho gokore kana inde ande tali arama inserioba angena bokaba abantu bakorete umuntu urukunga meri magadarine akora to bokaba bakagaisaneka agoteba ngabona na isanekire agocha sobosyo bwa Yesu akomoterenga Yesu intore obokembi bwana erinde nyoro botu bwakana nakala lakini eketo kiege na ndogo gianja lakini ekene ukweli unachoma. Waswahili usema ukweli nga wachungu niambie usinifiche. Lazima nikwambie ukweli. Nekene na kiege na ndege ndonyange abalisi bane kondange ngo muntu arwalete angoroko nabona ntumo musabere ekitingiyo angete ni kale ekerale buya one kere linganirie ndimo konda musabere abuti ndiko sabako gotambe koda nyasaye okoro wanja kwao tomo omoire utoka lego simple kwa sababu kwenge kule mwangu nothing else
anja ko ekero kwarenge moyo go kware go etanga pio kaniso okata ngaba ata waiso kende kanisa na gotagenda gebwe kaine liango tebi ga baba mokogoti amatukaya na matuko go itaba Yesu gosomokana na ndimo ko mokana bali somarole na bere go nere ni gara go kane aso boswegero kyo banana kanza tru ale mokane bano kanisa tale digo tata lakini ekero ruarete emiaka ngochere ensangochere ekero ko gania barandi bago sabere lakini it will be too late for you. Decide now. Gole moyo, decide now. Na inde ti ekyoga niligo kora abana bamona. Yeko yakomenye nsebo sa uno muntu omuliri. Omuntu omuliri ungote omuntu omuliri. Kitabu kya Saburi 53 mstari wa kwanza. Saburi 14. Orochewa ino tani. What is the same message? Soma. Wane oteba chibesa garati ko mulisa chibesa nabora atwale chinyinge nabora abo motenenko chidiki nabora atwale nabora asome baka pio twale PhD but without Jesus is zero abero oteba igasoma abantu abaliri nigo bagoteba asinkoro chiabo imbe mulisa nabagoteba igosana mangana ukwabeko igamwirore irora abantu abaliri nigo bagoteba asinkoro chiabo imbe abaliri bagoteba asinkoro chiabo imbe iga Nyasaye tari takara nigendu ngotai my friend ekerense goika ebintu bigo chogete nalia matuka gocha goika okogoteba ngabano Nyasaye agokonye lakini egakieyo gera abachiga gikwanyolire mono na Nyasaye ito tagokogania wikirabo Nyasaye itabase ni wetra Yesu kisoma bali ito amen ngale gente eke